5 minutos halo ita-boot sira-nia rezumu ba aprezentasaun. Obrigadu. Komesa. Bazeia ba tópiku ne'ebé ami ko'alia kona-ba knaar juventude iha prosesu dezenvolvimentu ba nivel aldeia, ami foti konkluzaun katak iha prosesu dezenvolvimentu ka iha transformasaun katak seidauk la'o, foin atu la'o, iha parte ida-ne'e dezenvolvimentu atu la'o di'ak, juventude tenke iha ida, intelektuál, rua, iha skill, tolu, iha abilidade, haat, iha talentu, lima, iha mentalidade ne'ebé mak di'ak, neen, iha intensaun ne'ebé mak di'ak. Di'ak, antes atu ami atu remata ho ami-nia debate ka, ami-nia debate ida-ne'e, ami mós la haluha hakarak hato'o rekomendasaun ba ida juventude, rua autoridade lokál, tolu komunidade suku Meteor. Ema ida, wainhira ema ida hamriik mesak, nia labele la'o ba oin. Maibé presiza ita hotu nia kontribuisaun, ita hotu nia kolaborasaun. No ita hanesan juventude, bele mós kaer metin ita-nia Prezidente da Repúblika nia liafuan katak juventude uluk luta ba rezisténsia. Agora, juventude agora tenke ser luta ba dezenvolvimentu. I bazeia ba rekomendasaun ida-ne'e, ami hakarak reforsa liután katak, se la'ós ita, sé tan, se la'ós ohin, bainhira tan. Hatene mós ida-ne'e, loron ohin la hanesan ho loron aban nian. Ida-ne'e mak ami-nia rekomendasaun no ami-nia konkluzaun. Obrigada. Ita-nia basa liman maka'as ba grupu ida-ne'e. Furak loos. Furak, furak loos. Presiza duni iha ema ne'ebé mak idealístiku, tenke ema ne'ebé mak komitmentu, domina, halo buat ruma, tenke barani. Oras tempu, ita atu fó ba júri atu halo avaliasaun jerál ba sira-nia aprezentasaun. Orsida, sira mak sei determina, no ikus liu sei iha tan grupu ida ne'ebé mak sei aprezenta tan husi aldeia. Tempu tomak entrega ba júri. Dala ida tan, obrigadu. Alin Leopoldo, eh? Alin Zeferino. Sorry, Zeferino, eh? Ok. Zeferino, ha'u hanoin nova lideransa ba iha Meteaut komesa mosu ona. Ne'ebé hateke ba oin, hanoin ba oin, maibé labele baku liman, labele basa liman uluk lai. Ha'u hanoin ne'e, parte sira ne'ebé ke ex atau mantan debatór, ida mak ne'e, ida mak tuur hela ne'e sorin. Sira mós hanesan ita-boot. Hakilar ida, hakilar maka'as, maibé o jestaun. Ida maluk estudante hotu. Kebetulan momentu ha'u mak júri ba sira debate entre nivel mahasiswa tingkat nasionál. Maibé hanesan ha'u-nia alin Zeferino ne'e, lideransa kapás ona, maibé labele hakilar ida be jestu to'o hakilar to'o fó matebian ba mosu sira, ramelau to'o rona hotu ne'e, ha'u sente ema, ó-nia kolega na'in-rua sorin ne'e bele tilun diuk mak ne'e, inklui ha'u tilun diuk di'ak kedas. Ne'ebé, maibé, em geral, hanoin, ita-boot bele defende ita-boot nia kapasidade intelektuál. La'ós de'it, ha'u konkorda buat balu. Eskola ne'e, ema la'o eskola de'it mak matenek. Ema bele la'o eskola mós matenek. Em termos hanesan imi-nia xefe suku ha'u hatene, ami parte Laga hotu ne'e. Nia la'ós kursu nivel universitáriu, maibé bele ukun prezidente rua. Taur Matan Ruak ou prezidente José Ramos Horta. Ne'e maka'as. Ha'u karik labele ukun, mas nia bele ukun. Tan ne'e ha'u-nia ba alin na'in-tolu, ha'u-nia apresiasaun boot tebes ba imi. Defende imi-nia kapabilidade, imi-nia intelektuál, hateke ba oin, maibé hateke mós ba eskerda direita, labele anggap sira na'in-rua ne'e la vale tiha. Ida-ne'e ha'u sente presizamente imi tenke haree. Muito obrigado. Furak tebes aprezentasaun. Triste ida mak ha'u la rona husi Hun to'o Rohan. Ha'u la rona Eko nia lian. Eko iha ne'ebé loos? Eko mak ne'ebé, Eko? Sorry, karik ha'u sala. Leopoldo. Leopoldo nia lian Mana Sandra la rona. Karik nia klamar mak hamriik iha ne'ebá. Ya? Furak tebes imi-nia aprezentasaun, espera katak buat ne'ebé mak imi ko'alia, hanesan teorikamente ne'ebé, teoria sira ne'ebé imi hato'o, eh? Mai duni husi imi-nia kakutak, la'ós ema seluk nia kakutak. Ha'u ko'alia ne'e imi komprende, orsida mak ita sadik fila fali buat seluk husi ami, ami sei pergunta barak ba imi, mas depois ita rona tiha aprezentasaun husi Karun Gulau. Di'ak. Sin. Obrigadu. Ha'u sente ohin grupu, ohin aldeia Ilha 7 de Abril aprezenta. Ha'u hakfodak uitoan. Ha'u ho ha'u-nia kolega ida-ne'ebá alumni debate nasionál universitáriu. Mas ha'u haree imi-nia aprezentasaun hakfodak fali. Maka'as tebetebes. Ha'u fiar katak ita-boot sira labele lee. Maibé sai husi kakutak. I depois, ita debate, ita la halo diskursu, ita la halo umilha iha oin, ita debate. Debate, lian tenke ho lian debate, labele lian hanesan umilha. Amu hamriik iha palku leten fó umilha ba povu sira. Se lae, prezidente ka xefe suku ida bá diskursu iha oin, debate labele hanesan ne'e. Ha'u hanoin tenke hadi'a prosesu sira-ne'e hotu, ha'u hanoin atu nune'e debate ne'e bele di'ak liután. Maibé depois de ida-ne'e ha'u hanoin, hanesan ohin mana Sandra dehan, ami sei iha perguntas balu ba grupu na'in-tolu, hodi nune'e perguntas ida-ne'e sai hanesan mós baze ida ba ami para atu foti desizaun karik, fiar katak ami-nia perguntas ne'e mai husi ami no sei la prepara husi júri sira, la prepara husi komisaun, mai husi ami duni. Atu ita-boot sira responde nune'e bele foti desizaun sé mak sai manán-na'in, primeiru, segundu no terseiru, bele bazeia ba ida-ne'e. Obrigadu.